Nili BJP Mandal Committee Executive Meeting kabadapon. Bang pugili da por nagate bok head bomb pinajok a political party tin atum setabe amit hang asong kachipahai jiop han kam kachiklem pon bom ason thak si pini ni phai inkoi January 2026 arni Nilip Chukhela Sport Complex a Hemalong Nilip BJP political party atumpen executive meeting kipadapon. Pangso Maylong Kevang G Kuson Pensi BJP political party pen MLA election kachipahai jima puhai hui bidi sore hai hui chapachoy pon. Bangso Maylong Bukajon BJP Iskar Biang Long pen lumaho sarpo Sar Roland Killing man apeng pen nang chitong dun lapen ke BJP Nilip Mandal Committee a President Secretary lapen ke Morcha ke doan lapen ke Local Committee a President Secretary lapen ke Pinang an kit he kiding lapen ke BJP a party along ke claim kachipiduk atum chitong dun si kadowi ongdung arat alir acham pidun si may misen pen pachunlong Nilipen Philip Tisu. Janata Party BJP Nilip Mandal Extended Mandal Executive Meeting pinidak pidolo 31 booth lapen Morcha Troxy lapen Ladak Mandal Alidar Doan Nilitum dak pini Extended Mandal Executive Meeting pidolo bihekoi nilitum MLA election aprang nilitum Bharatiya Janata Party booth committee ke pang tangji aphan party an susi ke pang tangji alam nilitum dak chingwai ponlo lapentu anutin aphan sitame labangso adaito chipeklo lapena so adaito ateng pen chiklem ji aphan nilitum pini dak chipin khat chipin lar ponlo lapen an susi bangke nilitum non pini pen niplike bra pho anbaksi dolo election chengpo dasilaso niplike bra pho angbong nilitum PC ke claim jima PC ke dam jima la solam bang nilitum pini chingwai pon pemelo la penang parta pini anutin sitame Bharatiya Janata Party la bangso claim bang phi tuman sitame don rab je pojir pi tofan an sitame misen abirta labangso kachipi ponji phanili tum pini labangso amailong singwai ponno lapentu ke thenaya bangke nilitum non labangso kilik election hot anutin sita dode sang sepen labangso ni plike bra pho bangke ki claim ke dam je phan anutin ta pini ladak so melong 400 ponlo chingki chethan ponlo la soteng polotang te nilitum pini but Thongkebra isi abud a President Secretary Palok lapen PAC in charge satum lapen Morcha office bearer satum lapen thu pini mondolalong office bearers pen chenglok executive members special invitee lapen nilitum dak nilibolong dorkar labangso bangpu bangpian nilitum pini dak chethek ponlong chingki ponlong lo chimung ponlong lo si pini nilitum laso amaya bangke mesen lo pusi nilitum thek ponlong lo lapen chun pe melo pusi nilitum thek ponlong election ke mentu dom si padupon pasar April first week doji bihu aprang sinili tum dak bukajan eli ben cuma si pansi pajak dun pasar nona ko bang enili tum lage party long si doji party bang parliamentary board atum do core committee atum do national long kala tum si bang singwai ma phantong pg ma phantong pg ne itu Bharatiya Janata Party bang ke laheno son hello pu bang ke ni tu chejong je lage hodak parliamentary board ko pima sidanto ke en national committee tumpi ma hidanto ke la soteng si nili tum je churul sa